Helo, croeso i amser actif gyda Menter, fe nhw i Lim Project a heddiw ni'n chwarae'r gêm Dwli. Nawr, yn y gweithgaredd yma, bydd angen offer hyn. Bydd eisiau 2 hwp falle, neu mat y gytre, neu tŵel i roi lawr o'r target. Ni'n rhoi un draw yn y cornel yna a un draw fyna. A hefyd bydd eisiau gwrthrych yna chi'n offer i defnyddio. Nawr, os ddim bych chi peli neu peli fflwff neu cwdyn ffa gytre, chi gallu defnyddio tegan meddal, teganau, neu gallech chi defnyddio sanau sy'n rolio lan mewn i pel. A beth ni'n mynd i gyda'r rhain yw pryd chi di ôl nhw, ni'n chi roi nhw mewn un hwp neu ar tŵel neu mat fel cartref. A wedyn ni, gyda 2 smotyn yma, ni'n mynd i defnyddio nhw tyn bach nes ymlaen i datblygu'r gweithgaredd. Nawr, os chi'n mwyn stopio'r fideo i mynd i ôl yr offer yma, ewch i wneud y nawr. Ond, mae'r gêm wedi cael ei trefnu. Hwn yw un cartref, a hwn yw'r cartref arall. Beth ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i dechrau draw fan hyn bwys y hwp gwyrdd. A'r pwrpas o'r gweithgaredd yma yw mynd i ôl un offer o'r cartref glas a dod fe nôl i'n cartref gwyrdd ni'n draw fan hyn. Nawr, be fel ni'n gallu wneud hwn? Ni'n gallu symud yn ffordd wahanol. Ni'n gallu cerdded a ôl, un darn neu un tegan neu un offer, a wedyn ni'n mynd nôl a ôl un arall. Eto, chi'n plygu law a ôl un a dod yn ôl. Gyda hwn, os ydych chi'n credu mae cerdded yn haws, chi'n gwneud yn bach yn anoddach wrth redeg a redeg nôl. Felly, cyn i ddechrau, newch yn siŵr bod ydych chi'r offer a popeth wedi cael ei trefnu, a ni'n mynd i dechrau'r gweithgaredd. Os ydych chi'n mam, chi'n gallu amseru chi'n o faint amser mae'n cymryd i ole. Hefyd, os ydych chi'n chwarae yn y tŷ gyda brawd neu chwarae mam a dad, gallech chi cael hwp arall i'r person arall sy'n chwarae gyda chi a chi chi ôl a cael sefyll y cysliaeth. Ond am y tro cyntaf, ni'n mynd i symud nôl ymlaen a ôl un offer ar y tro. Chi'n barod? Ar ôl 3, 1, 2, 3. Chi'n redeg o'r un offer, rhoi ar awr. Cymrwch amser. Os ydych chi'n teimlo bod chi'n cynhesu a mae'r calon yn mynd yn fwy gyflym, chi'n gallu arafu law. Os ydych chi'n credu bod chi mas o anal hefyd, chi'n gallu dechrau cerdded. A hefyd os ydych chi'n credu wedyn bod hwn yn teimlo'n iawn, mae'n mynd yn tywach fwy gyflym, chi'n dechrau redeg eto. A o'n i pryd mae pob offer i'r dod i'r cartref gwyrdd, chi'n gallu stopio'r gweithgaredd fyna. Yna'r dechrau, mynd nôl ymlaen. Os ydych chi'n chwarae gyda rhywun arall, chi'n cyfri fe'n offer sydd gyda chi yn eich cartref chi, a faint sydd gyda nhw, a mae tyw'n bach cystadleuaeth. Mae dy fi'r 9 offer ni'n gweithio gyda fan hyn. Nawr beth ni'n mynd i wneud, ni'n mynd i dechrau'r gweithgaredd nesaf i datblygu'r gêm draw fan hyn yn ein hwp glas. Cofiwch hefyd i cael diod. I newch yn siŵr bod chi'n cael diod wrth wneud y gweithgaredd e. Nawr, wrth i ni datblygu'r gêm yma, ni'n gallu symud yn ffordd wahanol. I wneud e'n anoddach, ni'n gallu sgipio, hopian, carlamu, a mae hwnna lan i chi. Felly heddiw, beth i fi'n mynd i wneud, fi'n mynd i sgipio. Felly sgipio, ni'n dod o'r penlun lan, a ni'n gyferbyn. Felly os mae penlun dde lan, mae llaw chwyth allan. A rhywun peth gyferbyn, os mae penlun chwyth lan, mae'r braich dde allan. Felly ni'n mynd i sgipio, draw i'r ochr arall, ôl un offer, a ni'n sgipio nôl. Rhoi e lawr, a wnawn ni dechrau to. A na gyd ni'n mynd i wneud yn nôl ymlaen, sgipio. Hefyd, os chi'n mynd i wneud yn anoddach to, ni'n gallu hergian, neu hopio ar un cwrs. Cofiwch os chi'n hopio neu hergian, defnyddiwch y 2 drod. Newch yn siŵr bod ni'n wneud ar yr un chwyth ar dde. Felly, pryd ni'n barod gyda'r gêm yma, ni'n rhoi'r offer nôl yn y cartref gwyrdd. Pryd chi'n barod, 1, 2, 3, bant o ni. Sgipio.
Cofiwch chi cymryd amser, newch chi siŵr bod chi'n cael y sgipio'n iawn. Os ych chi'n teimlo fel yn rhy galed, ni gallu yr af i lawr a cerdded wrth o'r penluniau lan. Neud siŵr bod ni'n neud yn cywir. A wedyn ni'n gallu mynd ty bach fwy gyflym eto. Cofiwch, os chi'n anadlu yn dwfwn, chi'n gallu cerdded, a falle meddwl, gawn ni cerdded tro yma, a wedyn, rwy'r twymlo yn well, ni'n gallu sgipio eto. Cofiwch chi edrych lan, syth ymlaen, yn lle edrych lawr, ni'n sgipio. Neud yn siŵr bod y breichiau yn symud yn gyferbyn ein gilydd. Un ar ôl, bron y gorffen. A na ni. Mae yn offer ni nôl yn ein cartref glas. Eto cofiwch cael diod ar ôl y gweithgair. Cyn symud ymlaen i datblygu'r gêm yma eto. Bydd angen mat arall neu rhyw fath o smotyn i roi ar y llawr tro yma. Ni'n mynd roi hanner ffordd rhwng y doi ardal, cartref gwyrdd a'r cartref glas. A tro yma, ni'n mynd i redeg a ni'n mynd i taflu. Felly datblygu'r gweithgaredd i taflu. Ni'n dechrau ar y hwp gwyrdd. A'r bwrpas yw i symud draw, redeg draw, ni'n glas. Dod nôl, ond tro yma ni'n mynd i taflu mewn i'r hwp gwyrdd. Hefyd gyda'r taflu, mae rhaid ni taflu'n gyferbyn. Felly os ni'n taflu gyda'r llaw dde, tro'r chwith sydd ymlaen. Cofiwch dod o'r braich yn ôl. A taflu wrth pwyntio'n bysedd at y target. Felly, newch yn siŵr, ar ôl chi taflu fe, ewch chi ole, newch yn siŵr bod yn y hwp. A wni rhedeg nôl eto, ôl yr un nesaf. Dod i'r smotyn, cofiwch chi taflu gyda y llaw chwith tro nesaf. Tro dde ymlaen. Braich yn ôl, siglwch eich braich yn ôl, a mlaen at y target, pwyntio'n bysedd. Nawr te, pryd chi'n barod, ni'n mynd i wneud y gweithgaredd. Cofiwch, os chi'n chwarae gyda rhywun arall yn eich teulu, am y 2 hwp gartref, chi'n gallu sgori to, chi'n cael pwynt am pob offer chi'n taflu mewn i'r hwp, neu chi'n gallu rhoi bwced fel basged golchi a taflu mewn i'r basged golchi. Felly, pryd chi'n barod, ni'n mynd i ddechrau'r gweithgaredd ar ôl 3. Felly ni'n dechrau draw fan hyn. 1, 2, 3. Ni'n rhedeg draw. Ôl y pêl. Taflu mewn i'r target. Rhedeg nôl mlaen. Newch yn siŵr pryd chi'n taflu, chi'n cael yn bwyntio. Na fe bwrw mewn i'r target. Rhedeg nôl ymlaen. Os ych chi'n moyn i'r nofach, chi'n gallu symud yn ffordd wahanol. Felly os ych chi'n moyn i'r nofach, chi'n dod nôl a sgipio. A sgipio draw. A wedi taflu mewn i'r target. Cofiwch, cymryd amser. Pryd chi'n taflu, ni moyn i'n siŵr bod e'n mewn i'r target. A wedyn chi'n mynd nôl i sgipio. Os chi'n credu bod hwnna'n anolfach neu'n haws, chi'n newid y ffordd chi'n symud. Hefyd, os chi'n credu bod taflu o dan llaw yn haws, chi'n symud newid y ffordd ni'n taflu i taflu dros braich. A wedyn os ych chi'n moyn, a mae'n anoddach, i wneud e'n haws to, chi'n gallu cerdded. Yr afoch y calon lawr. A wedyn to, os ych chi'n cael cystadleuaeth gyda rhywun arall, ni'n gallu cyfri'r offer sawl un gaethon ni mewn. Yn yr diwedd y gweithgaredd. Felly da iawn am ymuno gyda ni, am amser actif gyda Menter. Os ych chi'n moyn mwy o wybodaeth, mae'r wybodaeth ar ein wefan actif.cymru. A hefyd, os mae unrhyw lluniau gyda chi, neu fideos o chi'n neud y gweithgaredd hyn yn gytre, postiwch nhw ar Twitter. Ein Twitter yw @sportcams. Gallu gweld y lluniau, gweld chi'n ymuno gyda ni yn y gweithgareddau yma.
am fwy o manylion, dilynwch ni ar Facebook neu Twitter. Diolch yn fawr a da iawn pawb.